Фӕкӕсы-иу мӕм хатт ӕмӕ хӕстонтӕ Рӕстаг тохӕй куы не рыздӕхынц, уӕд Нӕ сау зӕхмӕ нӕ ацӕуынц бынтондӕр. Цъӕх-цъӕхид арвы байсӕфы сӕ фӕд. Ныры онг уыдон уыцы рагзамантай тӕхынц ӕмӕ нӕм дзурынц арвӕй дард. Уӕдӕ цӕмӕн ӕрвон тыгъдадмӕ скастӕй нӕ зӕрдӕ свӕййы мадзура ӕнкъард. Фыдыуӕзӕгмӕ уарзондзинад нӕ адӕмӕн рагзамантӕй фӕстӕмӕ сӕ туджы ис. Уыцы рагон дугты дӕр уыдон зыдтой кадмӕ аргъ кӕнын, цы зӕххыл цардысты, уымӕн. Нӕ рагфыдӕлты истори йемыдзаг у патриотон, хӕстон традицитӕ ӕмӕ идеалтӕй. Патриотизм ӕмӕ ӕмбӕстагдзинад ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр уыдысты ирон адӕмы удварн. Нӕ фыдӕлтӕ ӕдзухӕй дӕр тохы сӕрыл лӕуд уыдысты, сӕ риутӕ ӕдзух ӕхсаргардмӕ дардтой, мӕлӕтӕй нӕ тарстысты. Райгуырӕн бӕстӕ цыфыддӕр знагӕй бахъахъхъӕныны хъуыддаджы фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Иры сахъгуырдтӕ Миффарасыды 45-ӕм азы дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй Ирыстоны тохвӕдис лӕппутӕ ӕфсӕддон къамисариатмӕ цыдысты къордгӕйттӕй, цӕмӕй сӕ фронтмӕ арвыстаиккой. Ӕдӕппӕт Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстмӕ бархийӕ ацыдис 893 ирон лӕппуйы. Бирӕ хӕдзӕрттӕ раафтидысты нӕлгоймӕгтӕй. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ хӕдзӕрттыл нал сымбӕлдысты, бирӕтӕ та дзы ӕрӕздӕхтысты цӕфтӕ ӕмӕ сахъатджынӕй. Бирӕ уыдис Ирыстоны ахӕм бинонтӕ, фондз, ӕхсӕз, авд ӕфсымӕрӕй кӕм афӕндараст кодтой сӕ хъӕбултӕ ӕмӕ сӕ иу дӕр йӕ хӕдзарыл чи нал сымбӕлд. Авд ӕфсымӕрӕй кӕрӕдзийы фӕстӕ фӕцыдысты тугкалӕн хӕстмӕ Гӕздӕнты хӕдзарӕй ӕмӕ авдӕй дӕр бабын сты. Абон мах буц стӕм, Ирыстоны намысджын фырттӕ немыцаг тыххӕйисджыты ныхмӕ карз тох кӕй самадтой, уымӕй. Уыдон тох кодтой, цӕмӕй нын бахъахъхъӕдтаиккой нӕ цард, нӕ сӕрибардзинад. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Фӕлӕ дзы тынг бирӕтӕ сӕ цард ӕрхастой Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау. 1945 45 азты диссагӕн баззад раздӕры Советон Цӕдисы адӕмты сгуыхтдзинад. Хӕсты уыцы азты СССР-Цӕдисы раздӕры территорийы уӕлахизмӕ сӕ хайбавӕрд хастой фӕсчъылдым чи баззадысты, уыдон дӕр. Тасдзинад сӕвзӕрыд ӕппӕт бӕстӕйӕн дӕр. Ӕмӕ фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты Хуссар Ирыстоны фӕллойгӕнджытӕ дӕр. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ нӕ адӕмон хӕдзарад куыста фронты интерестӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ лӕвӕрдта колхозон быдырты райсгӕ тыллӕг ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон продукттӕ лӕвӕрд цыдысты канд хъахъхъӕнынады фондмӕ нӕ, фӕлӕ ма фронты хайадисджыты бинонтӕн ӕмӕ немыцаг оккупацийы ссӕрибаргонд районты цӕрджытӕн дӕр. Миффарасады 45-ӕм азы Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцыд хъарм дзаумӕттӕ ӕмбырд кӕныны фӕдыл сӕрмагонд паддзахадон къамис. Ахӕм къамистӕ арӕзт ӕрцыдысты науӕды областы цыппар районы дӕр. Ӕрмӕст нӕ горӕты куыстуӕттӕ, уагдӕттӕ ӕмӕ кварталтӕ арӕзт ӕрцыд 90 къамисы. Ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕ хӕсыл нымадта фронтӕн ӕххуыс кӕнын. Хуссар Ирыстонӕй Сырхӕфсады хӕстонтӕ ӕмӕ командиртӕн ӕрвыст цыд хъарм дзаумӕттӕ. 1942 азы колхозты хсӕн ерыс райтынг Сырхӕфсады фронтмӕ пъланӕй уӕлӕмӕ хойраг дӕттыны тыххӕй. Фронтмӕ ма ӕрвыст цыдысты хъӕууонхӕдзарадон продукттӕ дӕр. Ручъы хъӕуы колхоз ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ дӕр стыр ӕххуыс бакодтой фронтӕн куыд ӕхцайы фӕрӕзтӕй, афтӕ хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ дарӕсӕй дӕр. Колхозы сӕрдар Плиты Мартӕ йӕхӕдӕг танкты колоннӕйы арӕзтадмӕ бахаста 70 000 сомы. Хӕдтӕхджыты арӕзтадмӕ 30 000 сомы. 1942 азӕй 1944 азмӕ ӕфсӕддон ӕфстаумӕ та бахаста 65 000 сомы. Лотарейон билеттӕм 8000 сомы. Уымӕй дарддӕр ма Хъахъхъӕнынады фондмӕ бахастӕуыд 21900 сомы. Облигацитӕн 2000 сомы. 1944 азы ноябры Ручъы колхоз Семзӕххон инӕлар лейтенант Плиты Иссӕйӕн фронтмӕ арвыстой англисаг мыггаг бӕх нымӕтмӕ ехсимӕ. Дыууӕ тыны цухъхъайӕн, пакъуы басылыхъхъ, цъындатӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Сталинград ӕмӕ Курскы ӕрцыд немыцаг ӕфсадӕн сӕрсӕттӕн цӕфтӕ кӕм фӕчындӕуыд, дыууӕ ахӕм тохы. Уый уыд хӕсты фӕудӕн йӕ райдиан вермахты ӕфсады катастрофӕ. Кӕд ахӕм цӕхгӕр фӕзылд ӕрцыд, уӕддӕр уавӕр нырма дӕр уыд вазыгджын. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕппӕт районтӕй дӕр ӕрвыст ӕрцыд хор, дзидза, дыргътӕ, картоф ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Немыцаг оккупацийӕ ссӕрибаргонд районтӕн Хуссар Ирыстоны адӕм арвыстой 900 сӕры ставд фос, 200 сӕры галтӕ ӕмӕ къамбецтӕ, 450 сӕры лыстӕг фос, 15 бӕхы, 148 хъуджы ӕмӕ 143 сӕры та фыстӕ. Уымӕй дарддӕр ма зӕхкусджытӕ сӕхӕдӕг немыцӕгтӕ кӕй ныппырх кодтой, уыцы районтӕм арвыстой хъуццытӕ ӕмӕ лыстӕг фос. Хуссар Ирыстон ӕмгъуыдӕй раздӕр сӕххӕст кодта хойраг ӕрвитыны пълан. Авансӕй лӕвӕрд ӕрцыд 68 тоннӕйы хойраг. Фронты егъау тугкалӕн тохтӕ куы цыд, уыцы уӕззау азты Хуссар Ирыстон йӕхимӕ иста бӕстӕйы фронтгӕрон регионтӕй ралидзӕг адӕймӕгты, ӕнӕныййарджытӕй баззайӕг сывӕллӕтты. Ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕмӕ ӕндӕр ӕмбӕлон куыстуӕттӕм та райстӕуӕд 68 ӕнахъом сабийы. Сидзӕр сывӕллӕттӕм лӕмбынӕг хъусдард уыд. Уыдонӕн лӕвӕрдтой уӕлӕдарӕс, хуыссӕнгӕрзтӕ, хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Танкты сӕрмагонд къалонӕ ӕмӕ хӕстон хӕдтӕхджытӕ арӕзт цыдысты Хуссар Ирыстоны ӕрӕмбырдгонд ӕхцайӕ. Уӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кодтой кусджытӕ, службӕгӕнджытӕ, скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, ногдзаутӕ. Иудзырдӕй, алчидӕр райгуырӕн бӕстӕйы раз ӕххӕст кодта йӕ хӕс. Цхинвалы районы Бихъары хъӕусоветы Арчъниты хъӕуӕй 90-аздзыд Чиаты Семен ӕмӕ йӕ 80-аздзыд Наталья паддзахадон бангмӕ бахастой 10 000 сомы. Уадз ӕмӕ, зӕгъгӕ, нӕ чысыл лӕвар фӕтагъддӕр кӕна фӕдӕзнагыл уӕлахизы бон. Зынгӕ композитор Галаты Барис дӕр Хъахъхъӕнынады фондмӕ бахаста 10 000 сомы. Дзауы хъӕды хӕдзарады директор Цхуырбаты Лентъо авиацион хотыхтӕ самал кӕныны фондмӕ бахаста 166 000 сомы ӕмӕ хицауадӕй куырдта, цӕмӕй уыцы фонд схоной хъӕдгӕс ӕмӕ йӕхимӕ райса ӕхца ӕмбырд кӕныны хӕс. Уыцы азты нӕ фаг кодта кусӕгдых ӕмӕ быдырты куыстой ӕнахъом скъоладзаутӕ дӕр, ӕххуыс кодтой сӕ ныййарджытӕн ӕмӕ цы куыстой, уыдон ӕнӕвгъауӕй лӕвӕрдтой фронтӕн. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл карз тохты стыр нысаниуӕг уыд Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕй идеологион хъомыладӕн. Патриотизм ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнынӕн фронт уыд ахӕм тых, ӕмӕ хӕстонты разӕнгард кодта хъаруджын тохмӕ, сӕфта сын сӕ тасдзинад ӕмӕ мӕлӕтӕй тӕрсын ӕнкъарынад. Фронтӕй ӕрӕрвитгӕ фыстӕджытӕ дзурӕг уыдысты ууыл, ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕппӕт фронтты дӕр кӕй тох кодтой ирон адӕмы мингай фырттӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ӕппӕт фыстӕджыты дӕр уыд иу фӕндон – тох кӕнӕм фӕстаг туджы ӕртахы онг. Фронтӕй ирӕтты хъӕбатыр сгуыхтдзинады тыххӕй фыстӕджытӕ цыд къамандиртӕй, стӕй хӕстон архайдтыты хайадисджытӕн сӕхицӕй дӕр. Кавказы сӕрыл тохмӕ Хуссар Ирыстонӕй хӕстон къалоннӕтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Дзауыл. Хуссар Ирыстоны цӕрӕг Михаил Жуков дӕр иннӕ хӕстонтимӕ иумӕ араст Кавказы фронтмӕ. Дзӕуӕджыхъӕуы цур тохты уый йе мбӕлттимӕ фондз хатты ныхкъуырд радта гитлеронтӕн. Волгӕйы сӕрыл карз тохты хайадисӕг Бестауты Суликъо Гаврилы фырт фыста, немыцаг фашисттӕ цы фыдмитӕ кодтой, уый тыххӕй. Сырхӕфсӕддонтӕ ӕмӕ-иу колхозонтӕ уыдон батардтой мӕнг агъуыстмӕ ӕмӕ-иу сыл уым арт бандзӕрстой. Уыдӕттӕ уынгӕ, политхӕды инструктор Бестауты Суликъо арт бахордта, зӕгъгӕ, знӕгты цӕгъддзынӕн, цалынмӕ удгас уон, уӕдмӕ. Ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты инӕлар-майор Сланты Леонид, авиацийы инӕлар-майор Харебаты Алекси, Советон Цӕдисы хъайтар Остъаты Алекси, Сабанты Григол, Къозонты Сартион, Цхуырбаты Иван, ӕртӕ орденхӕссӕг Гӕбӕрайы фырт ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты рухс нӕмттӕ. Нӕ адӕм сӕрбӕрзонд ӕмӕ буц сты ӕхсарджын тӕхӕг Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергийӕ. Уый цӕттӕ уыд цыфӕнды хӕстон хӕс дӕр сыххӕст кӕнынмӕ. Миффарасады цыппурдыккӕгӕм азы Кобылы фырт райста Советон Цӕдисы хъайтары ном. Кобылы фырт уыд Кавказы сӕрыл тохы хайадисӕг. Миффарасады цыппурыртыккӕгӕм азы уый знаджы дӕрӕн кодта Орловск-Курскы, ӕрӕппӕрста знаджы цалдӕр хӕдтӕхӕджы. Хайад иста Сырхӕфсады размӕбырсӕн архайдтыты. Кобылы фырт хайад райста фӕндзай уӕлдӕфон тохӕй фылдӕры. Кӕм службӕ кодта, уыцы ӕфсӕддон хай ӕрмӕст цалдӕр боны дӕргъы ӕрӕппӕрстой знаджы 47 хӕдтӕхӕджы. Йӕхиуӕттӕй та иу дӕр нӕ ӕрхауд. Ӕхсарджын тӕхӕг уыд Цоциты Вася дӕр. Йӕ хӕдтӕхӕг знаджы тасы ӕппӕрста Харков Гаганрогы. Уый знаджы дӕрӕн кодта Сталинграды тохты. Кӕм службӕ кодта, уыцы ӕфсӕддон командирӕн йӕ мадмӕ фыста: «Мах уын уӕ фырты нымайӕм, куыд нӕ бинонты хуыздӕр уӕнг, афтӕ. Мах сӕрыстыр стӕм йе хсардзинадӕй. Дард Ирыстоны схъомыл уӕвгӕйӕ, уый уӕззау цӕф фӕкодта знагӕн, хайад иста Таганроджы тохты. Вася уым уӕлдӕфмӕ стахт 170 хатты ӕмӕ куынӕг кодта сӕдӕгай фашистты ӕд техникӕ. Уӕ фырт-иу уӕлдӕфмӕ куы стахт, уӕд-иу немыцӕгтӕ пъаникӕйы бахаудтой. Знаг ӕм ризӕджы рыст Цоциты Вася ӕмӕ-иу радиойӕ хъуыст немыцаг дикторы тарст хъӕлӕс: «Ахтунг, Ахтунг, Цоцийы фырт уӕлдӕфы!» Хъырымы сӕрмӕ ӕмӕ Севастополь ссӕрибар кӕныны тыххӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы кад бӕрзонд систа Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къоста Георгийы фырт дӕр. Хӕсты фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ науӕг командир капитан-лейтенант Хъоцыты Къостайы къатертӕ уӕззау цӕф фӕкодтой немыцӕгтӕн. Ӕрмӕст йӕхӕдӕг скуынӕг кодта знаджы ӕртӕ транспорты, дӕс хӕдцӕугӕ науӕ, дыууӕ цырдцӕугӕ десантон науӕ, донбынты цӕуӕг науӕ. Ӕрӕппӕрста Мессершмитт 109-ӕм. Хъуццыты Къоста 256 хатты тох кодта знаджы ныхмӕ. Скуынӕг кодта знаджы хсӕз хӕстон бынаты. Рахизын кодта 260 десантоны. Хъоцыйы фырт отряды нымад уыд куыд ирон адӕмы сӕрыстырдзинад, афтӕ. Ӕнӕмӕлгӕ у кӕстӕр лейтенант Козаты Шаликъойы сгуыхтдзинад. Хайад иста Сталинграды тохты. Хӕдтӕхӕгыл ӕппӕты фыццаг ӕхсӕвыгон бастдзинадӕй спайда кӕныны тыххӕй уый хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг къӕпхӕны орденӕй. Рассошы районы йӕ хӕдтӕхӕг фӕцӕф ӕмӕ ссыгъд. Ӕндӕр гӕнӕн ын нал уыд ӕмӕ судзгӕ хӕдтӕхӕгы ӕрбадын кодта немыцӕгты къухты чи уыд, уыцы территорийыл. Йӕ туг калгӕйӕ уый скуынӕг кодта немыцаг ахсджиаг документтӕ. Уацары бахауынӕй хи къухӕй мӕлӕт хуыздӕрыл банымадта ӕмӕ фӕстаг нӕмыг ныууагъта йӕхицӕн. Мах абон сӕрыстыр стӕм не сгуыхт бӕгъатыртӕй, не хсарджын хӕстонтӕй. Сӕрыстыр стӕм, бирӕ ӕнусты дӕргъы канд нӕхи бӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма тыххӕйисджытӕй ӕндӕр адӕмты дӕр чи ирвӕзын кодта, уыцы ирон хӕстонтӕй. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕты ноджы арфдӕр уидӕгтӕ уадзы уӕлахиз чи рхаста, уыдоны ӕнӕмӕлгӕ хъӕбатырдзинад. Рухс уӕлахиз махмӕ афтӕ дард уыдис, цыма артдзӕсты фӕстаг цӕхӕр сыгъдис. Сыгъд фӕндӕгтыл цас рӕстӕг фӕцыди лӕг, кодтам ацы бон нӕ хъарутӕй хӕстӕг. Уыцы рухс уӕлахиз, хӕсты тӕфӕй дзаг, стыр бӕрӕгбон, сӕртыл усхъӕлӕс ӕрбадт кады зарӕг, цины цӕссыгтӕ ӕхсад. Рухс уӕлахиз, рухс уӕлахиз, рухс уӕлахиз! Хсӕвӕй-бонӕй згъӕры судзӕн пец куыста, не рцъынд кодта цӕст нӕ райгуырӕн бӕстӕн. Хсӕвӕй-бонӕй уыд уӕззау тохы рӕстӕг, кодтам ацы бон нӕ хъарутӕй хӕстон. Уыцы рухс уӕлахиз, хӕсты тӕфӕй дзаг, стыр бӕрӕгбон, сӕртыл урс халас ӕрбадт. Кады зарӕг, цины цӕссыгтӕ ӕхсад. Рухс уӕлахиз, рухс уӕлахиз, рухс уӕлахиз.